Tassani nunat peqataasut arlaliupput, tassanilu oqaatigisaassaaq tassa Canadamiut nuna tamakkerlugu sungiusaasuata. Una unammisaqattaarneq aaqqissuussarivaa Christian Latulippe Parisimi najugaqartoq. Uuminnga unammisaqattaarnermik aaqqissuisuuvoq. Gruppip aappaani unammisut tassaapput Congo, taakku Afrikaminngaanneersuupput ilisimaneqartutut. Taava iligiit Parisiminngaanneersut Fransk Universitaire, taakkunani unammeqataapput, taavalu Canada. Gruppip aappaani unammillutik. Uani kalaallit gruppeqatigisaat tassaapput tassa eqqaallattaajuakkagut uani unamminermi Elite Val d'Huez, kalaallit puljanni gruppianni pingajui iligiit tassaapput Belgia. Aqagu nalunaaqutaq arfinermut kalaallit Belgiamut unammissapput, aamma taanna KNR2-kkut malinnaaffigineqarsinnaavoq. Taava inissinniunnerit arfininngorpat pisussaapput. Naluarput inissinniunnermi sorlermi kalaallit unammeqataajumaarnersut, tamanna aqaguagu unammisaqattaarnerit aallarniutaasut naammassippata aatsaat paasinarsisussaammata. Taanna kingusinnerusukkut KNR-imi aallakaatitassat tulleriiaarneqarneranni takuneqarsinnaalerumaarpoq. Nummer 2-mi kiatilik Silas Sikemsen. Kalaallit unammisuini muminnissaq sioqqullugu arsarluataartorujussuaq. Takussavarput maanna mumereernermi qanoq eqqumaffigineqarniartigiumaarnersoq. Tassa mumilivinnermi kalaallit ataatsimik anisitaasortaqaramik ataatsimik ikinnerulaaqqaarallassapput. Tamannalu tassa Elite Val d'Huez isertitsinerani kinguneqarikatappoq. Tassa uani unamminermi Elite Val d'Huez siuarsimaruusaartuuvoq, kalaallit angumatillattaapput. Arsartumik ataatsimik anisimasortaqarnerminni målimiittoq anisikkallarlugu inissisimaneranni uani ajornannginnerlugu. Elite Val d'Huez isertitsipput, taava arfineq-marlunngorlutik saassussineq maannakkut misilippaat. Titarnerup killianiittut marlunngortigit Milan Olsen. Maannakkut titarnerup killiani aamma isersimaqataavoq. Milan Olsen soorluuna aniartortoq målimiittuat Josef Chemnitz Frederiksen iserniassammat. Kisianni isersimaannarniarpasippoq. Paul Bornhus nummer 17-imi kiatilik saassusseqataareerluni maannakkut anigallarpoq. Takussavarput arfineq-marlunngorluni tunioraattarneq misileraannavinniarneraat. Mumereernermi kalaallit isertitsinngitsut Elite Val d'Huez pingajussaa isertitsivoq mumereernermi. Milan Olsenilu uani mumereernermi kalaallit isertitaanni siullermik isertitsivoq. Marco Geisler tigummineqangaatsiarami. Pigisaqalaaraluarluni taamaattoq paarlaneqarnissaminik noqqaassuteqarpasinngilaq. Ussersornera malillugu ajunngippasikkalaarumi kisianni aajuna paarlanneqarallarpoq Kuta K. Olsenilu isertinneqarluni. Annerusumik passunneqarnissamik naluara pisariaqartitsisimanersoq imaluunniit kililluni taamatut anigallaannartariaqarsimanersoq. Kangiartuisartuut peattuus takanna inissisimaffigisakkaminut inisseqqereermat. Marco Geisler annerusumik passunnagu. Soorluuna qujanartumik annerusumik appigisaqalissutaasumik una kinguneqarsimanngitsoq. Milan assersuinermik pingaaruteqartaqigami uani tunineqartoq tigummillualaavippaa. Suaniingaatsiartumik una iserteriagaasoq isertinneqarpoq. Arsaq nammineq siumut ingerlassinnarlugu Malik Andersenip iserteriagaa målimiittuusup piareersimaffigilluarpaa. Nuna tamalaat unammisarneranni målimiittuusut pingaaruteqartaqigamik. Elite Val d'Huez arsamik aallartinneqareerlutik maannakkut periarfissarsioqqilerput. Ungernermi minutsit tallimangajaat ingerlareerikatapput. Josef Chemnitz Frederiksen assorsuaq uani assiilluarpoq. Angummateqqinniassagunik tamakku pisariaqartilluinnarpaat kalaallit iserteriakkat Elite Val d'Hueziminngaanniit pisut iluatsinngitsortaqarnissaat. Sassasingaatsialeqqavoq. Parisiminngaanneersut assersuinerat taamaasilluni kalaallit tunioraanniarnerat akunnattuugalersillugu. Maanna tassa målinik pingasunik siuarput. Aamma una taama amerlatigisumik kalaallit muminnissaq sioqqullugu kinguaqqaleraluarnikuullutik angummateqqinnikuupput. Marco Geisler periarfissarsiorpoq. Noah John Davidsen isertitsivoq. Qeqqaniittut nakkutigineqangaatsiarneranni inissanilluarami Noah John Davidsen. Silas Sikemsen minutsini marlunni anisinneqarpoq uani unitsitseriarnermini kingusinnaarfigereerlugu taliatigut tigumminiinnarmagu minutsini marlunnik anisitsinermik anisitaanermut dommerinit kinguneqartinneqarpoq. Maannamut strafferluni marloriarluni isertitsereersoq Tanguy Lefebvre isertitseriartussanngorpoq. Aammalumi una pingajuat iluatsillugu straffi ataaseq Josef Kenneth Frederiksenip asserluarnikuuaa. Maanna tassa Elite Val d'Huez målinik sisamanik siuarsimalerpoq. Maannamut kalaallit minutsini marlunni anisilaasortaqarneri isertitseriarnissamut periarfissarsilluarnermik Elite Val d'Huez Pissarsissutigisarnikuuai. Titarneq qaangerlugu tummaqqalluni arsaq utersaartortigummagu. Kalaallit arsamik aallartiussanngortinneqarput. Kukkuluttortoqarsimasoq dommeri naliliivoq, taamalu aamma Elite Val d'Huez isertitseqqilluni. Assersuinerup sassasinnerusumik inissisimalerneratigut kalaallit tunioraanniarnerat ajornakusoorpasinnerusutut inissitseqqavaa. Paul Bornhus Milan Olsenimut sakattarneqarmalli kalaallit arsamik aallartitsissanngortinneqarput. Nissup inissinneratigut uani Marco Geisler orlutinneqarmat kinguneqartinneqassasoq peqqinnersorneraluarpoq, uanili Paul Bornhus isertitsivoq. Josef Chemnitz Frederiksen assiilluaqqippoq. Periarfissarujussuaq. Atorluarneqanngitsoormat målit takiassutaasut marluinnanngortinnissaannut periarfissaqarlutik. Kalaallit tunioraannertik maannakkut aallarteqqippaat. Paul Bornhus titarneq qaangerlugu uani assersuisoqarpasikkaluarpoq periarfissarsiorniarnerani. Toqqinngikkaluarpaa, uani dommerip aalajangiinera assortorusunnarpoq. Attornaveersaaqqissaarlugu qimatsiinnavikkaluarpaa. Aamma taanna aalajangerneq aajuna soorluuna kalaallit arsartuisa naammagerpasinngikkaat. Attornaveersaaqqissaarlugu arsaq qimatserniinnaleraluarpaa ilimi allap tigusinnaaniassammagu. Tigoqqissinnaannginnamiuk. Lars Ole Lyberth isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Aamma isertitseriarnissamut periarfissaqartitaavallaarnikuunngilaq. Dommerip naliliinera malillugu kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Dommerit aalajangiineri ippinnartoqarpata imatut eqqarsartaatsikkut allamut saassaatigivallaannginniassagaat kalaallit. Tassami aalajangeraangata tassa allanngortikuminaattorujussuuvoq. Ugguarnerup pianik eqqarsarluarnerup kipisikkallarneranik tamanna kinguneqartinnaveersaagassaasarami. Steen Kleist Møller. Malik. Isertinniarnermini centimetererpassuunngitsoq amigaatigilaaginnarpara arsap iluanut ilummut aallariarsinnaanissaanut. Assut sukkavoq Tanguy Lefebvre. Straffeltilli isertitseriassapput. Aarit, inuusuttuarartaat takanna iserpoq 16-iinnarnik ukiulik Adrian Sandgren. Arsap tungaanut aamma allaraluarpoq iserporli. Tamatumuuna Timo Boucher isertitsisugalugu. Elite 22 isertitsivoq. 15-15-imut naligiillutik muminnikuullutik. Nikingassut maanna annertusiartuaarusaarpoq. Steen Kleist Møller. Appakaateriarnialersoq uani. Tallimik kiinaatigut soorlu eqqorneqarsimasoq. Nummer 2-mi kiatilik Silas Sikimsen maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Attoqqillanneqarpoq assersuisunit taamaattumik teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Milan Olsen. Isertitsivoq. Silas Sikimsenip eqqumaniarfigineqarnerujussuaq Milan Olsenip sermerup killingani periarfissarsissutigisinnaalluarpaa. Minutsit 13-it maanna ingerlariakkatapput mumereernermi. Paul Bornhus minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamatut minutsini marlunni anisinaasartaqartarnerit uani unamminermi nikingassutip annertuseriaallannerani kinguneqallattaapput. Aammalu akuttunngitsumik kalaallit minutsini marlunni anisitaasortaqartarlutik. Uninngammersortoqarallarpoq. Takusinnaannginnatsigu aamma uuma assi pisigisatunga taatungaani qanorpiaq pisoqarnersoq. Uani assiliiviup inissisimannga susoqarfiunngitsumut sammitinneqarmat dommeri qanoq oqaloqatigiinnersoq aakani paarlatsissamaatit eqqaanni oqaloqatigiittoqarpoq dommerit. Taavalu kalaallisuussaasuut Johannes Groth. Taassumalu ikiortaa Inti Olsen. Takanna paarlatsissamaatit nakkutilliisuinik oqaloqateqarput. Nikingassut annertunerulissanngippat team timeouteqqittoqarnissaa kalaallit pisariaqartippaat maannakkut. 15-15-imut naligiinnikuupput 10-10. Aamma 9-9 aqqusaarnikuuaat. Mumereernermili tassa qulingiluariarlutik minutsit 13 sinnilaaginnarlutik ingerlaneranni Elite Val d'Hueziminngaanneersut isertitsipput. Mumereernermi minutsit taakku ingerlaneranni kalaallit sisamaannarnik isertitsisut. Tassa Paul Bornhus minutsini marlunni anisitaavoq. Takannalu Tanguy Lefebvre isertitseriaraluarpoq iluatsinnagulu qujanartumik. Josef Chemnitz Frederiksen pingaarutilerujussuarmik uani assiilluataartorujussuuvoq. Milan Olsen strafferlutik isertitseriartussaassapput silarni qaangerlugu Milan tigummineqarmat. Minik Dahl Høegh marloriarluni strafferluni isertitsereerpoq ataaseq iluatsinnagu, takussavarput uani taamatut periarfisseqqinneqarumaarnersoq. Marco Geisler strafferluni isertitseriartuussaaq. Aammalumi isertillugu, målimiittuusoq periarfissinngillugu. Målini nikingassutaasut sisamaannanngorput, suli angumerineqarsinnaalluarpoq. Angumateqqissinnaanissaq. Tassa minutsini marlunni anisitaasortaqartarneq taanna ajornanngippasissumik Elite Val d'Huezip isertitseriarnissaanut periarfissarsineranik kinguneqaqattaarpoq. Taanna tassa taamaalilluni minutsini marlunni anisitaasortaqarneq akisunaarneqartarluni kalaallit tungaanniit. Målimiittuusup attoreernikuummagu aallaqqaataani kalaallit tunioraannerat ingerlaqqissinnaalerpoq. Pele Lynge nummer 30 kiatilik maannakkut kalaallinik isersimaqataavoq. Målimiittuusoq angigami. Ukiiarsimanngitsoorallartilluni uani isertitsiffigineqanngilaq. Målit nikingassutaasut sisamaannanngorteqqissinnaallugit kalaallit maannakkut periarfissarsiorput. Sassasingaatsiarput. Ukua Parisiminngaanneersut assersuisut. Malik Andersen tigummineqarmat kalaallit arsamik aallartitsineqarput. Assiliivik sangutipallattariaqassuaat. Immaqa aana assiliisua pissugaqataasoq. Una tunioraanneq qanormita kinguneqarteriassuaat, silarma ukilluni tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq. Qujanartumik una tunniuteriagaq Toraarsuallaanngitsoq Pariisimeersoq arsamik siusinera kinguneqanngilaq. Team timeout kalaallinit piumasarineqarpoq. Taakku isiginnaartoqaaluppoq uuma assiliiviup inissisimaffiata nalaa qanoq inoqartiginersoq takusinnaanngikkaluarparput. Kisianni aamma soorunami iligiit unammeqataasut uani unammersuarnermi. Una unammersuarneq imaluunniit unammisitsineq. Ibu Selva International Handball Tournament. Christian Latulippe Canadap una tamakkerlugu sungiusaasuata Parisimi najugaqartup aaqqissuussarivaa. Siorna aamma taamatut unammisitsisoqarnikuuvoq. Pele Lynge isertitseriaraluarpoq. Kisianni una målimiittuat angigami maasiallaannaq qulaateriagassaannginnami qujanartumik aamma kukkuluttorput. Paul Bornhus nummer 17-imik kiatilik maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Dommerit tallitik soorlu kivingaalissagaat Pele Lynge. Aamma tamatumuuna iluatsitsinani. Målimiittuat taanna pikkorippoq. Illuinilu Elite Valduez isertitsivoq. Paul Bornhus uani ajattarneqarami. Suli inuusuttuaqqani nunanut allanut unammisartuniissinnaagaluarluni Paul Bornhus maanna inersimasuni unammeqataavoq. Qeqqata tungaa aqqutiginiaqattaaramikku tassaniillutilli aamma assersuisut nukittulluinnartut. Aamma uani unitsinneqarput. Sinaatungaaniit isertitseriartartut kalaallit nunanut allanut unammisartuini uani unamminermi periarfissaqarpallaarnikuunngillat. Imaluunniit atorneqarpallaarnikuunngillat. Minutsit quliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Sassasinnerullutik kalaallit maannakkut assersuilerput. Qanormita una kinguneqartinniassuaat. Qujanartumik una minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqartinneqanngilaq. Illuanut sariataarluartupilussuugaluarpoq Tanguy Lefebvre. Aamma una niaqqumut tunoqqullugu Ilumut frikastiussaasimanerpoq. Målit nikingassutaasut mumereernermi tamarmik 15-eraaqqanikuullutik amerliartuaarusaarneranni kalaallit angummateqqissinnaanissaat maanna ajornakusoortorujussuanngorpoq, målit nikingassutaasut arfineq-marluulermata. Aqagu nalunaaqutaq arfinermut Belgia unammisussaavaat. Assigiinngitsut uku kalaallit unammisaat Elite Val d'Huez siornatigut Frankrigiminnut tamakkerlugu pokalinnanniunnermi ajugaasuunikuupput. Maanngikkaluarpoq Frankrigimi iligiittut saamasaanersaanit Paris Saint-Germainiminngaanniit sakkortunerusut. Marco Geisler strafferluni isertitsisuulluni maannamut kalaallinik kingulliugallartoq strafferluni isertitseriaqqittussanngorpoq. Aamma isertillugu. Målimiittuusumik ukuarnarunartumik attoqqissappassikkaluarpaami iserporli qujanartumik. Mumereernermi kalaallit isertitaasa arfernat. Mumereernermi Elite Val d'Huez 12-eriarlutik isertitsipput. Joachim Davidsenip periarfissarsiorniaq unitsilluataartorujussuuaa. Joachim Davidsen aamma isertitsisoqarsaq natermut tutsinneqartoq siulliuffigalugu arsaarluataaqigamiuk namminerlumi aamma arsaq apuullugu. Målit nikingassutaasut tallimat, minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataasut. Suli ajornavinngilaq. Qanillinuulersinnagilli team timeouterluni oqaloqatigiinnissaq. Elite Val d'Hueziminngaanneersut piumasarivaat. Unammisaqattaarnerit arfininngorpat naammassissapput. Unamminerit aallarniutaasut ullumikkut aqagu tallimanngorpallu ingerlassapput. Tallimanngorpat kalaallit unamminngiffeqassapput, aqagu Belgia unammissavaat nalunaaqutaq arfinermut. Taava inissinniunnerit arfininngorpat pisussaapput. Tallimanngorpat unammisaqattaarnerit aallarniutaasut naammassippata aatsaat paasinarsiumaarpoq inissinniunnermi sorlermi kalaallit unammisuujumaarnersut. Tassa puljeni siuttunngortut finalemi unammissapput, taava puljeni tullersortaasut nummer 3-nngorniutissapput, taavalu inissinnissat nummer 5, 6-ilu eqqarsaatigalugit puljeni nummer 3-nngortuusut unammiumaarput. Unitsilluataartorujussuupput uani assersuinermi kalaallit. Aamma uani kukkuluttornerat kalaallit suli qanilleriaqqinnerusinnaanerannik periarfissiissinnaalluarpoq. Kisianni tassa taakkua minutsini marlunni anisilaasortaqarnerit ajornanngippasissumik isertitsiffigineqarnernik arlalipparujussuarnik kinguneqarnikut uani unamminermi assigiinngissutaaqataapput. Aamma muminnissaq sioqqullugu arsarluartorujussuusoq Silas Sikimsen. Pinereernermi unammisaani piareersimaffigilluartorujussuugaat isaatitsileraluartoq unitsigaatsiarlugu. Kisianni isumalluammernartorujussuarnik takullattaavugut, tassami iligiittut aallartisaqqiffiup nalaaniipput, angutit nunanut allanut unammisartut. Inuujuk Ostermann Søholm isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Noah John Davidsen isertitsivoq. Kalaallit 23-aartillugit. Unammissamut minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataasut. Tunioraanneq una qanormita kinguneqartinniassuaat? Inuujuk Ostermann Søholm normu 9-mi kiatilik maannakkut isersimaqataavoq. Uta K. Olsen tigummigatsiarneqarpoq. Tassuuna qeqqatigut appakaanniarneq matoqqangaatsiartorujussuuvoq. Tamatumalu aqqutiginiaqattaarnera soorunami aamma unitsinneqarnermik kinguneqaqattaarluni. Kalaallit paarlatsissamaataanniit naammagittaalliortoqarpoq. Aamma uani aatsaaginnaq Paul Bornhusep unitsinneqarnera sakkortugami tallit siaavillugit unitsitseriaaneruppat kinguneqartinneqarsinnaalluarluni. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermi tamanna kinguneqarpoq. Soorunami uparuagassaagami. Kalaallit paarlatsissamaataasut nakkutilliisut tungaanniit. Kinguneqartinneqartussaasutut nalilerneqaraluarpoq, minutsini marlunnilu anisitaanermik kinguneqartinneqarpoq. Isertitserialersoq Inuujuk Ostermann Søholm taliatigut patinneqarpoq. Kinguneqartinneqanngitsumik. Taamaattumik Johannes Groth dommeriusunut naammagittaalliortorujussuuvoq. Aamma malunnartumik Inuujuk unippoq. Aamma ilimagilluarsimarpasillugu kinguneqartinneqartussaassasoq uani isertitserialernermini tallimigut patinneqarami. Appakaatereerlunimi. Una unammineq Johannes Grothip dommerinik ikinngutilaarnerani kinguneqarpasinngilaq akerlianik. Paul Bornhusep sakkortuumik Unitsinneqarnerata kingunitsiannguaq Inuujuk Ostermann Søholm appakaattoq dommerinit kinguneqartitsissutaasumik siggarfigineqanngitsoq minutsini marlunnik annisaanermut kinguneqartumik pivoq. Taanna naammagittaalliortoqarnera kinguneranik dommerit aalajangerneranni pivoq. Målimiittortik anisikkallarlugu kalaallit tunioraapput. Taava aamma pingaaruteqarpoq taamatut tunioraannermi kina aniartupallakkumaarnersoq. Paul Bornhus isertitsivoq. Pauli aamma pikkorissigaluttuinnartuugami siunissami malinnaaffigissallugu piukkunnarluartorujussuuvoq, pissanganarluartorujussuuvoq. Unamminerup naammassinissaa ilagiit Parisimiittut, ilagiit Val d'Huèzeminngaanneersut utaqqiinnalerpasippaat, målit nikingassutaasut sisamaasut. Muminnermi tamarmik 15-eraaqqallutik naligiikkallarlutik inissisimanikuullutik. Taamatut inissittoqarnerani ajugaanissartik tassa qulakkeeramikku unamminerup naammassinissaa utaqqiinnalerpasippaat. Paul Bornhusili pigaluttuinnarpoq. Aamma dommeri kinguneqartinneqanngilagut. Aakani Johannes Groth niaqqunik tunuatigut tigullugu taliisuut takuneqarsinnaavoq. Susoqannginneranik dommerit naliliinerat isumaqatiginngilluinnaraa. Aamma assortoruminaappoq Johannes Grothip taama naliliinera. Paul Bornhus isertitseraluarpoq, tassalu unammineq naammassilluinnalerpoq. Elite Val d'Huez ajugaavoq, 29-eerluni kalaallit 24-eertut. Mumereernermi kalaallit qulingiluaraarput, muminnermi tamarmik 15-eraaqqallutik naligiikkallarlutik inissisimagamik. Aqagu nalunaaqutaq arfininnguleriarpat kalaallit Belgiamut unamminerat malinnaaffigissallugu piareeqqikkumaarpugut, qujanarlu unnuk manna malinnaaqataagassi.